Ibá Rohingya TV News, aijja 21 tarík januari 2017 cónibaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Briticor foren ministar Boris Johnson goto hailla Bormár mazé aiyóre Bormár decór foren ministar Aung San Suu Kyi loiyóre dol óiyoré goto hailla házinnar hána dunúzone fúañrati háiye dé yían zanai diyé. Tóile Briticor foren ministar Boris Johnson Aung San Suu Kyi loiyóre dol óiye dé thaimor mazé Bormár decór mazé zedún niki larái ókkol solér héndilla foijja fosad solédde zaga ókkol asé, iínoré cánti goríbolla, sára decóre cánti goríyoré sóiyi dhimokresi gorí aníbar rastar mazé zendilla modot gorá foré héndilla modot gorí zaiyum, én hoiyóre Briticor foren ministar Johnsone Aung San Suu Kyi re hoiyé dé yían zana giyé. Tóile híyar baade Briticor foren ministar híba Bormár decór interior ministar zibár nam niki U Kyaw Suu asé, híbar loiyóre yó dol óiye dé yían zana giyé. Tóile zibá niki Briticor foren ministar aiccé híbaye Arkan stetor mazé Mongdu mazé óiye dé mamala iínoré sáit goríbolla, taakid goríbolla komicin bañdí diyé dé. Komisinor ukkóta dui lombor president U Myint Swe loiyóre dol ói baade Arkan stetor mazé Rohingya musolmanor uore mamala solédde iínor babute solla mocuwara goríbo dé yíano zana giyé. Tóile zibá niki Briticor foren ministar Boris Johnson aiccé híba aijja Mogor murubbi ókkol loi adde Rohingyar murubbi ókkol loiyóre dol óiyoré, tóile Bormár mazé, Arkanor mazé héndilla Rohingya koum ókkol adde Mog ókkol keéngorí cántir sáte zindigi haçaibó dé, iínor babute solla mocuwara goríbo dé yíano zana giyé. Arekkán óilde Indonesiar foren ministar Misis Retno Marsudi goto hailla Yengungor mazé aiccé dé yían zana giyé. Tóile híba goto hailla Yengungor mazé aiyóre aijja Mongdur mazé zeçé niki Rohingyar fara ókkolor mazé ottisar soillé, zulum ókkol soillé, fara ókkol iínor mazé aibó dé yíano zana giyé. Arekkán óilde Yengungottún háñtaiccúa musolmanor murubbi ókkole sáin goríyoré ekkán siñçí Aung San Suu Kyi re lekíyoré foóñsai diyé dé yían zana giyé. Tóile siñçí híanor mazé yían lekíye dé, Bormár mazé asé dé musolman ókkolor uore koum adde dórmo forók goríyoré zedún mamala ókkol soillé, ottisari ókkol soillé, mamala iín sámnottún bon goríbolla siñçí híanor mazé lekíye dé yían zana giyé. Tóile héndilla oinno dórmo mane dé koumor uore hókumotottún zendilla sekuriti der, héndilla Islam dórmo mane dé híinoré yó sekuriti dibolla bóliyoré siñçí yíanot lekíye dé yían zana giyé. Tóile Bormár dec hoó dé híanor mazé hókkol koum, hókkol dórmo ókkol maniyoré aiyér dé dec yían boóut bosór foijjonto ói zargói. Tóile héndilla ehón koum adde dórmo forók gorédde iínor zoriya musolman ókkolor uore becá-becí mamala aiyér dé étolla bóliyoré, mosibot aiyér dé étolla bóliyoré, iínoré sekuriti dibolla bóliyoré siñçí híanor mazé lekíye dé yían zana giyé. Tóile siñçí híanor mazé aró endilla lekíye dé, añárár huzur akram sallallahu alaihi wasallam óiye dé din híba ailé Yengungor mazé hítara fátiya hísabe goráiyoré goru ókkol doórai héndilla hána fina goríyoré gorib gonda manúic ókkoloré súabolla bóliyoré fottí bosór hána ókkol de dé yían zana giyé. Tóile e bosóro héndilla gorib gondalla goru sóol ókkol zoóraiyóre huzur akram sallallahu alaihi wasallam óiye dé din íbar mazé fátiya goráibolla bóliyoré purugram goijjíl dé ibáre, zibá niki koum adde dórmo soólibolla bóli hoiyóre uggúa dhaái asé, zibáre Ma Ba Tha hoó, híbaye zaiyóre dhisthab gorónor zoriya tóile yían gorí nofaré dé yían zana giyé. Tóile fottí bosór bosór zibá niki huzur akram sallallahu alaihi wasallam óiye dé din híbare ítara fátiya goráiyoré goré dé mamala ibáre Bormár hókumotottún ezazot loiyoré odhar loi goré dé yíano zana giyé. Tóile e bosóro Bormár hókumotottún ezazot loi odhar loiyoré gorédde dinor mazé héndilla Ma Ba Tha 969 or manúic ókkol zaiyóre mamala hían goittó node dé yían zana giyé. Arekkán óilde Bormár decór human raitor babote UN or torfóttun especel nomainda hísabe zimma diyé dé Mis Yanghee Lee goto hailla híbattún 12 dinna Bormár mazé accíl dé musáfiri híba fúrai zonor zoriya, thaim fúrai zonor zoriya híba goto hailla Yengungottún giyói dé yían zana giyé. Tóile híba goto hailla pelenor mazé uçíbar agottú reportar ókkol loiyóre dol óiye dé thaimor mazé Bormár decór mazé héndilla human raitor ham kessú torki ói nuaiyé, bólke aró zulúm askar ókkol bicí barí giyói dé, én hoiyóre reportar ókkolóre héndilla hoiyé dé yían zana giyé. Tóile Mis Yanghee Lee aró én hoiyé dé Kachin State or mazé héndilla Mijinor mazé, Lainzar mazé, Zeçé niki beca beci zulum askar ókkol soillé, héçe yó kessú zaga ókkolor mazé añáre hókumote zaito no de. Tóile héndilla Mongdur mazé yó Borgozubil, Cóñçogozubil, tinnán sairgán farar mazé ziínottú niki ze zaga ókkolot añáttu bec issá zaibar purugram accíl, zaga ókkol inor mazé Bormar decór hókumote sekuritiré bahana lagaiyóre añáre héçe zaito no de, en hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye endilla hoiyé dé yián zana giyé. Tóile Miss Yanghee Lee-re reportar ola ókkole fusár loiyér ar héçe maiyafuain ókkolore zulum goijjé hoódde, rep goijjé hoódde mamala inore hondilla lot faiyé en hoiyér ar Miss Yanghee Lee-ye endilla hoiyé dé ze mamala, ze zaga ókkolor mazé héndilla mamala ókkol óiye dé fara ókkol asé, fara ókkol inore saik goríbolla, taakid goríbolla buliyóre azadir sáte saik gorí fare dé, taakid gorí fare dé héndilla uggúa international ottún dhaái uggúa héçe hámaha defeçonnan zoruri óiye, en hoiyóre Miss Yanghee Lee-ye endilla juab diyé dé yián zana giyé. Arekkán óilde Butidongor elakar mazé ziyán niki Cintama buli hoiyóre fara asé, fara híyanottú Ruáingga musolman ókkol Pondok Pin hoóde zaga híyanor mazé asé dé bazar híyanot zaiyóre bazar sazar gorá foré dé, besakina gorá foré dé yián zana giyé. Tóile gota hailla januarir 20 tarikor mazé biínna Butidongor mazé ziyán niki Cintama buli hoiyóre fara asé, fara híyanor mazé táke dé Kamara 564 lombor militari tera muiye dhahaiyóre farar dhoóñr manúic ókkolóre dhahaiyóre tarár muúntu, gáñthir muúntu ziyán rasta foijjé, rasta híyanottú manúic ókkol háñça úñça nogoríbolla maná gorí diyé dé yián zana giyé. Tóile ziín niki Cintama buli hoiyóre fara asé, fara híyanottú asé dé manúic ókkol inottún hámaha rasta híyan baiyóre zaa foré, arekkeda rasta bái zaibolla rasta nái dé hétolla buliyóre manúic ókkol Pondok Pin hoóde bazar híyanor mazé aá-zaa goríyóre besakina gorí nofaré dé hétolla buliyóre Cintama hoiyóre fara asé dé híyanor manúic ókkol ehón háite loite beca beci dukkót fori giyói, héndilla hái nofari manúic ókkol mori zargói dé yiáno zana giyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, aijjar hóbor óilde eddur.